Namonyo tasabbuh. "Man tasabbaha bi qaumin fahuwa minhu." Barang siapo yang mancontoh sasuatu kaum, inyo akan disabuahan jo kaum tu bisuak. Ha, itu apolagi nan gigi kawek tadi. Ya. Itu namonyo al-mutafalijat lil husna. Barang siapo yang mangukir-ngukir gigi tujuannyo lil husna, untuk kecantikan, la'anallah, itu dilaknat oleh Allah. Ndak buliah. Apolagi sempat laki-laki, na'udzubillah min dzalik. Nah, basyukur awak, apo basyukur awak, ah? Nah, gigi tu, gigi behel tu, behel, behel pun bodoh. Ah, kiro-kiro di mano lakek, eh? Di gigi. Yo kan di gigi kan? Kalau seandainyo dak di gigi, awak gigi, tandolah. Di mano latak, ah? Di bersyukurlah, bersyukurlah diagiah. Diagiah gigi apo panjang samanjak mulai tumbuah sampai kini dak batambah panjang dah. Kiro-kiro kalau panjang lo nyo samo jo abuak gigi awak tu. Ini babicara soal gigi, ya. Ya. Jadi kan lah agak menyentuh kepada gigi yang pakai apa tadi? Kawek. Kawek. Ini agak menyentuh kekurangan gigi. Kekurangan gigi, ya, mungkin terlibat Pak Wali sendiri. Iya, iya, iya. Mungkin terlibat, kan? Lah agak kurang, ya. Jadi banyak yang menganjurkan, kalau di segi wajah, ndak masih ganteng lah, eh. Iya, pokok masih ganteng lah, eh. Pokok ndak ada kekurangan. Cuman kekurangan gigi. Iya. Jadi kini dia banyak manganjurkan ambo, yo, ado lo gigi apo? Gigi palsu. Gigi palsu. Nah, baa tu, ya, tu. Gigi palsu, ya? Ya. Gigi palsu itu ado kan, ado namonyo program gigi palsu itu, ya, demi kemaslahatan. Ya. Nah, tapi ciek catatannyo, Pak Lai. Tolong Pak caliak, jan sampai gigi kabau dipasang, tu lah nyo. Itu ya? Ya, tu. Tapi kalau lai yang biaso, itu boleh. Boleh. Kalau magiah gigi, ya, kan gigi palsu baso lah. Betul, betul, ya. Itu boleh. Behel tadi kanapo kok dak boleh? Ya. Karano maukir-ukir, mukasuiknyo lil husna. Tujuan urang mamakai gigi tu supayo urang sanang mancaliaknyo, mah. Betul. Itu konteksnyo. Betul. Itu, ya, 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 ya. Kalau dek karano lah kurang, dek karano lah ampuang, kan, ya, itu, ya, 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 ya. Itu namonyo kan itu demi untuk kemaslahatan. Itu, ya, boleh. Boleh, ya. Hanyo nan ndak buliah pakai gigi timah model dulu tu. Oh, iya, iya. Diganti jo timah. Betul, betul, iya, iya. Dipasak jo ameh, kan? Iya, iya. Itu ndak buliah. Boleh. Itu ndak buliah. Itu manambah namo. Tapi kalau untuk gigi, Oh, sanang tadi. Itu namo pikir. Iya, iya. Di mati masuk jan banyak nah. Iya. Tapi kalau penggunaannya berbeda, Pak. Ah, maksudnya? Contohnya kan gigi ko tempang. Tempang dak sesuai janggu. Betul, betul. Lah paham, Mak. Membenahi. Ah, membenahi. Ah, itu buliah. Kalau banyak urang kan pakai behel tu banyak yang kayak itu. Banyak, ado juo gunonyo untuk itu gitu, Pak. Panutuik. Yo, istilahnyo mampaluruih, mamparapiakan gigi tu kan. Ah, siap tu, kan, buka nyo gitu kan. Ah, kalau yang tujuannyo untuk alat ko tadi, itu dak ado kontek, dak ado bisa, dak ado dispensasinyo, dak ado dah. Kan behel tadi dah. Ya. Walaupun tujuannyo untuk marapekkan, mukasuik ambo tadi buliah contoh, ya. Dek giginyo kurang rapek, nyo bawa ka tukang gigi dek, ya. Dibenahi, dek nyo gigi tadi nyo parapekan, bisa, ya, itu buliah. Tapi kalau yang pakai behel, tujuannyo untuk apo pun lah, tu ndak ado, ndak ado tawar-manawar. Ndak ado tawar-manawar. Tu kok baso ambo mangecek, walaupun 5 juta bali behel awak, kalau lah tahu tolong campakan. Kanapo? Labiah besar nikmat Allah. Kan ambo sabuik tadi. Ya. Kalau ndak punyo gigi, di mano behel ka dilatak? Kalau ndak ado gigi, kato dia. Iya, betul, iya. Ah, berarti kan harus disyukuri nan ado ko tadi. Sabab kalau nyo ndak ado, di mano ka dilatakan behel tadi? Ah. Jadi, sambung ya. Soal gigi sudah, ya. Ya. Soal apo tadi, nan lah agak apo, alun dapek bini lah. Lah, sayo tu, ya, lah, sayo tu, Pak, ya. Kini dek karano masuk bulan suci Ramadan. Yang marusak kapado ibadah poso, apo pakaro tu, Pak? Oh, betul, ya. Nah, tu ya, betul. Baru ni mana, Bang? Agak saketek, ya, betul tu. Ya, betul. Nah, yang mambatalkan puaso, baso, ya, betul, betul, atau, ya, ya, marusak pahalo puaso. Ya. Nah, itu memang, kok dak tahu, cek tadi mungkin lah ilmu awak. Ya. Tapi dek karano puaso ko sakali satahun, ye, ya, ya, kadang-kadang beko lupo lah, kan. Lupo, ya, ya. Jadi memang banyak konteknyo. Yang malapeh, kalau macam awak laki-laki marusak pahalo puaso, banyak. Salah caliak, salah pandang, salah awai, salah pegang. Tapi kok salah caliak, kalau lai ka bini awak sorang dak bagai doh. Dak bagai doh. Nyo kok mancaliak bini urang bedo, eh, betul. Baubah pamanaan di situ tadi. Nah. Ya. Kijok-kijokan. Ya. Kijok-kijokan mato di bulan puaso, kalau lai jo bini awak dak bagai. Tapi jo bini urang jan. Jo bini urang jan kijok-kijok. Tapi kalau jo bini awak dak bagai. Itu pun sapanjang lah dak turun ka ati, ah. Dari mato turun ka ati. Walaupun jo bini awak kijok-kijok, kijok-kijok, turun jo ka ati namonyo. Betul, betul. Barubah pangana. Ya. Rusak poso. Badotak ati. Ah, badotak lo di dalam, ya. Rusak poso. Jan bini urang lah, bini awak tu. Tapi kalau lah kijok-kijokan sangenek sajo, ndak oke lah. Ndak oke lah. Beda bagus lah. Ah, beda kok turun lah nyo ka dalam, nyo akan risiko tadi tu. Nah, atau sudah tu, salah kecek. Salah kecek maksudnyo dek karano Ramadan ko disabuik adalah mandidik kesabaran. Dibedaan daripado dulu. Pamerang ka bini, pamerang ka laki, pamerang ka anak, pamerang ka saudara. Ya. Di bulan Ramadan namonyo adalah syahrus sabar, berarti bulan sabar. Sabar, ya. Berarti berlatih untuk sabar, kan? Ya, ya, ya. Jan dipakai yo samampu jo dulu tu. Ya, ya, ya. Nah, sudah tu masalah bak kecek tadi beko, kalau bagi kaum ibu, masalah beko mungkin kadang-kadang beko, apo namo beko, awak mamasak, kadang-kadang beko mangicok samba, mangicok gulai. Kalau bagi komunitas, kalau mazhab Hanafi, itu kan buliah dek nyo mangicok, tapi sabateh lidah. Ya, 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 ya. Tapi kalau Syafi'i ndak buliah doh. Syafi'i ko malayang di ateh-ateh nyo. Kenapo? Beko, iyo kok lai sampai di lidah sajo. Iya, wow. Ah, tah. Kalau Maliki ka, kalau Hanafi ka buliah dek. Kicuan kuah tadi, tapi sabateh ujuang lidahnyo. Satitiak ka ujuang lidah. Lah taraso nyo beko di ujuang lidah ko masin puidak. Ya. Sudah tu diludahan kalua baliak. Itu manuruik Hanafi buliah. Tapi satetesnyo ndak sasendok doh. Ya. Tapi kalau Syafi'i ndak. Ya. Syafi'i manjago. Takuik baliau beko, karano kok turunnyo ka langkok. Oh, buliah. Nah, sudah tu, yang marusak, contohnyo bagumu-gumu. Bagumu-gumu awak lewat jam 1 ka ateh, konteksnyo ado, kalau tujuannyo untuk baruduk, itu buliah, dengan catatan jan dinaiakan kapalo. Ah, tapi sekadar bagumu, untuk bauduk mah tujuannyo, untuk bauduk, Ya. Ah, itu buliah. Tu buliah. Sadangkan Nabi satiok bauduk lah pakai siwak bulan Ramadan. Dalilnyo jaleh. Tapi siwak kan ndak pakai pasoden dah. Ndak. Pakai pasoden manggosok gigi dia. Contohnyo memang agak bagata rasonyo nye. Jam 1 awak ka maambiak uduk, contoh salat suhur. Betul, betul. Buliah pakai gosok, tapi jo gundar sasiak ni. Jan pakai pasoden. Tapi mangumuah aianyo jan di tangah dan. Iya, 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 iya. Angkat dulu. Ah, maksudnyo kan? Atau dia ada. Sambil ju, sambil sambil manyalam minum aia lah, mau tu. Nah, jadi batal. Jadi kalau dalam ado 10 konteksnyo nan mambatalkan puaso, mamasukkan ka lubang yang terbuka. Mano mukasuiknyo? Mamasuak aia ka talingo. Masuak aia ka talingo tu, siang hari, sudah tu masuak aia ka dalam iduik tu. Jadi, kalau awak bagumu, nyalang baiduak, buliah bagumu, nyalang baiduak, tapi imtisak dak buliah doh. Ah, tu dak buliah doh. Pabilo nyo angek di siko beko, rusak puaso deh. Sabab nyo masuak kamari. Berarti, Pak, yang orang puasa sedang swab tu baa tu, Pak? Kan Maksud? Sesuatu yang dimasukkan hidung, swab, swab. Oh, tes-tes apo tu? Ya, itulah kami bedo awak kini. Kami payah awak maco dek lah. Ya. Ya. Ado lah panyakik bacucuak lah iduang ka mamareso. Ya. Masuak selang sadang dalam, kato tu nah. Betul, ya, ya. Kalau dalam hukum Islam, batal puaso, dak ado guno puasonyo lah. Nyo pabilo, jan kecek ka masuak ka dalam lai. Mairuik aia tadi kan asuak angek di siko. Ka perbatasan siko ka ado ateh. Di siko kan ciek salubang ateh lah nyo. Ya. Di siko nan luoh ya. Siko ciek lah nyo. Pabilo tangek rasonyo siko, batal puaso. Tapi ko baseko bagi wakil presiden, ko fatwa wakil presiden, Ya. dibolehkan kan tu, ah? Ya, entah nak tu ya. Ya, entah nak tu ya. Itulah. Nyo kalau dek pangkat tu kan banyak ni, banyak tu, Betul. Di ko kok ngecek, wak, tapi dua dah lah. Betul, ya, ya, ya. Itulah. Ah, tu cek tadi ya. Itu mengenai masak, atau nak masak puaso, Bang, ya. Ko mungkin awak di siko mungkin umumnyo bi bakaluarga, mah duo tadi nendak lah kalua. Iyo, iyolah kalua ni, ya. Masa iyo tadi poin dah. Mungkin ya, Bang. Iyo. Awak ko mereka, ya. Misalkan awak suami istri melakukan hubungan ni, apo ko? Jadi awak ka puaso tu awak nak mandi wajib tu, Buya. Betul. Itu baa puaso awak tu, Buya? Ah, deh. Tu kalau tolonglah, Buya. Iyo. Tolong tu sangaik di. Iyo, betul tu, betul tu. Awak masih mudo, nak? Ya, ya, ya. Kok ado lo beko dalil basobok, ah? Ya. Di dalam bulan Ramadan keceknyo ndak buliah basobok jo bini tu je. Ambo piliah mundur ambo jadi ustaz. Mundur lah, ambo. Sabulan lah, ambo. Sabulan. HP tu juga. HP. Kecuali ko ado unsur, kan tu. Iko unsur ndak ado, siak lah, ya dah. Ya, ya. Ko raso-raso dapek pelindungan ka kami juga. Oh. Wan, itu lo. Jadi, tolong paparkan juga mengenai itu. Ah, minum ciek tadi. Waktu dan tempatnyo, kapan, nah itu. Beko jan ko lalu sabulan suntuk kan. Ah, tu lah. Yo, bak kecek tadi, namonyo kito manusia biaso. Manusia normal lah kontek, ya. Ya. Itu Quran sendiri yang ngecek. Quran sendiri yang mangecek dalam surah, surat ni lupo ambo. Situ Quran tu mangecek, di bulan Ramadan, bulan puaso, baso awak, diperbolehkan melakukan hubungan suami istri, tapi konteknyo doh. Pilo wakatu, eh? Pado malam hari. Pado malam hari. Pado malam hari. Buliah. Ha, tu. Apabilo wakatu mandi hadas, itu, kan? Itu, ya, ya. Contoh, eh. Kadang-kadang bak kecek tadi, eh. Ya. Baliak di masajik, badan lah panek. Ya. Tido. Tido resek-maresek, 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 barubah pangana. Nah, kiro-kiro, eh, lah. Kiro-kiro lah pamilihan umum lo. Pamilihan umum lo. Ha, kiro sudah pamilihan umum tu badan lah latiah. Ha, talalo awak. Ya. Talalo awak. Pas surang imsak, jam 4.30, tajago, atau jam 5 kurang saparampek, tajago awak, urang sahur lai kan tu. Awak alun mandi lai doh. Makan lu. Tapi dengan catatan, ambiak uduak dulu samo bantuak jo maambiak uduak ka sumbayang, tapi dengan catatan kaki indak basuah cieknyo. Diulak, ulak, liek, ulak, ulak, liek. Nah, kalau seandainyo awak dak ka takajan mandi lai doh, dak ka takajan mandi lai doh, kok dalam keadaan kumuh, dalam keadaan kotor, ah. Ya, insakkanlah Nabi tadi. Ya. Insakkan Nabi. Jan mandilah awak lai, ambiak uduak dulu, basuah kaki, basuah tangan, basuah muko, basuci bantuak ka sumbayang, ambiak uduak sasuai bantuaknyo awak ka sumbayang, lain daripado kaki. Kaki tu ndak basuah lah. Ah, sudah ambiak uduak, baliak ka rumah, makan sahur dulu. Kan? Makan, makan. Nah, nan ndak buliah tu, nan ndak buliah tu makan dalam keadaan junub, itu kalau hadisnyo kan ndak ado lai. Itu nan ndak buliah makan dalam keadaan junub tu etika atau adab namonyo. Kalau urang kaji tasawuf, iyo ndak buliah dah. Kanapo? Itu adab, hukum adab. Berarti kan makan dalam keadaan bahadas gadang kan, tahu? Ya, ya. Nah, tapi kalau dalam Islam boleh makan. Cuman konteksnyo ciek lai, manyalang sumbayang subuah, yo mandi, ya, tu aturan. Nah, betul. Kalau manyalang sumbayang, yo harus mandi. Nan awak baco macam manyalang makan sahur. Iyo, kalau lah tagasak mah. Kalau lah tagasak. Ah, tu, tu. Iyo. Makan lalu, tapi dengan catatan ambiak uduak. Simak lele tu. Iyo, iyo, iyo. Masa ambiak uduak. Buliah makan lah. Kalau itu tarasak, tapi kalau ndak tarasak tu harus mandi. Rancak mandi lo, kalau. Kan kawan jadi kalau tarasak. Kok kadang mau, ya. Beko kok takalok, jago lah jam 7 pagi leh. Nah, kok nan sahur indak? Sahur hilang, ya? Iya. Ah, mandi. Mandi langsung salat. Langsung mandi. Langsung salat. Mandi langsung salat. Berarti sahur kan ndak dah. Ndak. Sudah tu ciek lai kontek, eh. Kalau urang ndak punyo niat untuk sahur, nan puasonyo ndak ado. Ah, tu konteknyo dah. Kalau nyo ndak baniat sahur doh, nan puasonyo ndak ado. Jadi kan harus baniat. Walaupun beko jam 11 nyo makan. Kalau takuik dak ka tajago sahur doh, pasang niat sakali. Makan sahur ko tadi, itu maksudnyo tu. Jadi kalau puaso tanpa niat ndak buliah dah. Innamal a'malu binniyat. Ya. Barang sasuatu mulainyo adolah niat. Niat. Itu masalah mandi tadi, boleh makan sahur kalau wakatu tasasak. Ya. Tapi ka sumbayang, yo wajib mandi. Wajib mandi ka sumbayang. Tapi kalau ka makan, ndak masalah. Itu dah saketek sumbangan Buya ka. Jadi, jan nak maraso hebat administrasi, legislasi, tibo di siko yo kosong. Tinggi bana lah sekolah, kuliah kan. Ya, ya. Ya, napo lah. Iko nasional kini mau ya. Beda gini. Ya. Beda ilmu gini ko. Pak, ado yang kawa tanyo juo, Pak. Hah? Tentang Nah. Di aturan gini kan? Ya. Kalau di aturan kan jaga jarak tu, Pak. 1 meter, 1 meter jaraknyo kan. Itu apo hukum di agama tu, Pak? Nah, itu apo ya? Hukum ya. Kok dak tu ambo mungkin dari bulan puaso dulu, tahun dulu mulai lai corona. Iya, mulai. Itu mungkin setiap ambo dakwah, itu ambo kecek. Awak dak menentang peraturan pemerintah. Awak bukan melanggar peraturan pemerintah. Tetapi jan ilang peraturan agamo oleh peraturan pemerintah. Kan tu. Nah, masalah itu malantang sakecek. Oh, solat. Banyak kini keceknyo, ah, tu sadangkan di Makkah se tu, ha, bajarak urang sameter kan itu. Itu apo tu? Itu adolah mentaati peraturan demi kepentingan. Tu lancang mangecek mah. Mentaati peraturan demi kepentingan. Kalau nan hukum lah tahu urang tu sado mah. Hukum solat bajamaah ko bajarak se tu, bajarang se, solat bajamaah nyo batal tu. Itulah dari dulu hukum itu lah. Lah dari hukum hadis nyo jaleh tu. Mangkonyo imam satado tagak di muko, apo keceknyo? Caliak ka balakang. Ya. Ha? Sawwu sufufakum. Ya. Luruskan saf dan rapatkan. Itu hadisnyo jaleh. Akhirnyo babuek satangah 2 meter. Ya. Kenapa? Demi kepentingan. Demi kepentingan itu. Nah, di kini, mohon maaf, baribu maaf, basobok kecek hadis Nabi. Kecek hadis Nabi akan datang suatu saat, inyo benar, tapi masuak dengan yang salah, inyo benarkan urang yang salah. Kini lah basobok itu, cek tadi. Lah dulu ai Nabi nyabuik lai 1400 tahun dulu lai sabuik Nabi kajadian nan ka tajadi kini. Caliak, caliak. Caliak bantuak kini. Ampek fenomena akhir zaman dalam kitab Jawarul Buhari lah basobok kini. Tapi punyo alasan tu, apo, ya kan? Pemerintah punyo alasan. Ya. Itu tu balakunyo dalam keadaan nyaman, tapi dalam keadaan darurat itu, ya, ado juo perlindungan dari agamo kan, ya. Ya, batua. Nah, tu. Ya, tu bacak tadi. Nah, kalau nan dipakai-pakai yo ka dek urang tu, zaman Nabi dulu, ado wabah, babaliak Nabi. Itu babaliak tu batua. Ndak masuak ka tampek wabah, itu memang dicontoh dek Nabi. Memang tu contoh Nabi. Lah jaleh ado wabah situ, Nabi kan ndak jadi taruih tu dah. Ndak jadi taruih, baliak ka balakang. Itu batua. Tapi di dalam wabah terjadi itu tadi, di dalam wabah, sedangkan hadis jaleh mangatokan, beribadah dalam tangah-tangahnyo wabah, pahalonyo duo kali lipek bakalan diagiah. Duo kali lipek diagiah beribadah dalam keadaan ado wabah. Sudah tu, ciek lai, mohon maaf, ambo sabuik dulu. Mohon maaf, beribu maaf, bukan menentang pemerintah, bukan melanggar peraturan pemerintah. Kalau hanyo konteksnyo mamasuah tangan dengan apo namonyo tu? Apo namonyo tu? Sanitizer, sanitizer. Lah, kalau jo itu, lah, kan ambo 10 pak abih sahari untuk pamasuah tangan jo itu. Kalau ndak jo basuah tangan manuruik syariat Islam do limo kali sahari, ndak ado guno tu. Ndak ado guno. Sabab Islam jauah lai 14 abad nan lalu lah dianjurkan. Cuci tangan. Cucilah tangan limo kali sahari, cuci tangan. Jo doa lah lai, jo sanitizer lah pakai doa basuah. Ndak. Iko jo doa lah lai, jo doa lah lai, tah. Babarasian sado. Nah. Di santang mano nan ka masuak virus tu dari iduang, iyo, dari alah, muluik, iyo. Bakalua di situ lah. Dari talingo, bagumo, iyo. Dari talingo babasuah situ lah. Iyo. Dari muncuang, masuak jo nyo lai. Mati kanai wabah, itu matinyo mati ambo ka mangecek urang itu. Mangkonyo ambo bukan manantang wabah, bukan manantang pamarintah. Ya. Dak itu mukasuik dak, tah. Jan takuik jo corona, corona dak mambunuah doh, nan mambunuah adolah ajal nan mambunuah. Wah, bukan manantang panyakik, bukan manantang corona. Nan wabah ko panyakik ado. Kanapo? Apo namo ko dalam Quran keceknyo? "Wala tariku illa biiznillah." Tidak bergerak sesuatu jikalau indak izin Allah. Indak ado doh. Mohon maaf, itu kini lah manjadi pimpin lah dia mah, Pak Jizul. Pak Jizul, dulu kan patang ko nyo kan wakil pimpinan, kini nyo lah pimpinan di Madiak. Itu baliau ka masajik pakai masker, kalua pakai masker, naiak oto pakai masker, di rumah pakai masker. Anyo surang nan kanai di Madiak tu ni, dicek di luar. Dibuka masker. Dipiliah buah pangkau. Lah, nyo model tu. "Ainama takunu yudrikumul maut." Di mano pun kamu barado, maut pasti datang. "Walau kuntum fi burujin musayyadah." Walaupun kamu barado dalam tong peti yang sangaik kokoh. Ah, situlah pegang awak. Di mano pun, nan maut pakai sadang. Itu Quran mangecek. Nah, di awak bukan manentang, bukan dak pacayo, dak baiman kapado panyakik, bukan ya? Ya. Awak harus baiman kapado yang gaib, ah. Iyalah. Harus baiman kapado yang gaib. Sabab panyakik ko adolah gaib, baiman ka nyo. Tatapi jan kalah iman awak kapado Allah. Itulah dikecek tadi, "Wala tariku illa biiznillah." Ai, ko nan labiah canggih kan ado, Pak, ya. Nah, ka ateh ka bawah, apolagi induak-induak. Ka ateh ka bawah, ka iko kamari, ka inyak, ka inyak, muncuang balampok jo masker. Kadang duo lampih jo masker, eh. Kapalo e aram balampok. Ah, tu batino, Mak. Mati dek wabahnyo, ndak pakai masker doh. Mati dek wabah ko tadi, nyo dek wabah matinyo. Insya Allah, limo nan mati syahid, tamasuak mati dek wabah, ciek. Syahid ko apo? Syahid ko nan disabuik mati syahid, syahid ko dicaliak. Siapo nan mancaliak? Malaikat, galak malaikat mancaliak urang mati syahid tu, tah. Urang nan mati syahid tampeknyo adolah sarugo. Iko masker taba, kapalo dak balampok, aurat dak balampok, mati dalam keadaan itu, tampeknyo adolah narako. Aku nan banyak salah paham, muncuang balampok kato ko, tapi aurat baumbar. Ha, mati dalam buka aurat, ndak ado pilihan lain lah. Ndak ado pilihan lain, sabalun nyo to. Tapi kalau mati nyo dak pakai masker doh, kanai nyo dek wabah, dipiliah dek Tuhan Allah. Wabah ko model tu. Ado buruang ababil dulu. Buruang ababil dulu, kan nyo pakai batu tu untuak maabin siapo dulu? Pasukan Abrahah dulu. Nyo tu, jatuah nyo, nyo jatuah nyo nyamber lah tantu urang nyo nyamber. Nan wabah ko tadi model tu yo, babelok contoh, mohon maaf, bukan awak mangandak nah. Masuak virus corona kamari. Baputa je siko. Kan banyak bapurang ko. Baputa. Kalau memang nomornyo nomor Pak Wali tacabuik. Iyo. Walaupun nyo baputa, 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 namo nan tasurek di batu nan nyo pacian ka dek buruang ababil ko tadi, ha? Betul, betul. Namonyo situ Aswir. Ya. Ya. Ndak akan ado kan lain ko ka kanai dah. Sabab batu tu lah buah kasih. Ya. Ah, tu contohnyo nan wabah ko tadi. Tu contoh, eh. Kalau jatuahnyo memang namo awak di situ, nah, kecek di Quran tadi, ya, "Yudrikumul maut ainama takunu, yudrikumul maut." Nan maut pasti datang walaupun kamu barado dalam tong peti yang sangat kokoh. Ndak bisa. Ah, ado cik Buya, ya. Kini antah hoax, antah benar, antah apo kan. Apo sih dia, yang terjadi di India tu, itu tu kejadiannya lah luar biasa tu, Pak. Ya. Ndak bapiliah nampaknyo lah. Ya. Lah tsunami, apo tu kini terjadi kan? Tsunami. Tsunami corona ko ya? Eh, tsunami corona. Ya, ya. Ah, nyo model tu. Kalau Allah ko tadi, baliau, "Innallaha basirin mubin, innallaha sami'un alim." Allah Maha Melihat dan Allah Maha perbuatan hamba bukan urang Islam sajo. Seluruh makhluk yang malata di ateh bumi ko, Allah tahu kato hatinyo, Allah tahu apo yang nyo buek. Nah, iko kalau Allah punyo cobaan, kalau Allah punyo ujian, kalau Allah punyo teguran, itu 1001 bacaan. Samakin dalam kekufurannya, jalan iko diagiah dek Tuhan. Samakin dalam kekufurannya, di jalan iko diagiah dek Tuhan. Sabananyo, nan wabah bukan kini sajo lah, barapo ganti patiak, ganti patiak semenjak di Nabi kamari, nan wabah ko banyak. Cuman kini dek bapagadang-gadangan. Iyo, iyo. Dek bapagadang-gadangan. Nan wabah ko jan heran awak. Parah lah nyo maso Nabi. Maso Nabi dulu penduduk apo tu sabanyak 20.000, hanyo tingga 2.500 deh. 2.500 tingga lah nyo. Dari penduduk 20.000 banyak, eh. Tingga 2.500 deh. Abih tu wabah yang mana. Tapi ndak ado sorot. Ndak ado dipagadang. Ndak ado lo ajang bisnis itu. Ah, betul. Jadi, nan wabah ko bukan kini sajo. Iko apo tujuannyo? Allah ko tadi ado mawafatkan manusia secaro berganti-ganti, secaro manuruik apo? Manuruik apo namo ko? Manuruik nomor urut, eh? Dan ado baliau ko mawafatkan manusia sakaligus, gak sakaribu sakaligus, ah. Kalau ndak itu dibuek, ndak ka tabuek, umi alah tu. Di Allah ko tadi mambuek sasuatu tu lah punyo perhitungan. Lah punyo perhitungan sado, eh. Cuman awak banyak salah perhitungan. Kalau Allah ndak pernah keliru lah. Apo yang lah buek tu tadi, pasti sado, eh. Baiak manuruik lah. Walaupun awak ndak manarimo, tapi manuruik Allah tu baiak. Ha. Pak, saya lihat, Pak, masalah yang menutupi aurat. Ah, ya. Tu, tu. Contoh lah kini, awak kan tak buka. Itu kan termasuk menutupi aurat. Ya. Jadi kan, Pak, banyak lo kan awak surang-surang, Pak, pakai celana, pakai baju sadeko, awak pakai jilbab, itu termasuk ndak menutupi aurat? Betul. Kalau masalah kito mangaji hukum aurat, iza balagal fil ma'id, wanita setelah haid pertamo atau umur 12 tahun, yang buliah tabuka di batang tubuhnyo haza, lihaza, wa haza. Wajah dengan talapak, itu hukum aurat bagi kaum wanita. Adopun di zaman kini namonyo zaman modern, Iya. zaman modern. Kini kan nan katokan muslimah ko tadi kan diabaikan, Iya. sekadar-sekadar lah inyo. Kalau yang katokan pakaian muslimah, yang buliah tabuka hanyolah minimal bateh pangalangan tangan. Kato pangalangan tangan, jo pangalangan kaki. Tapi, istilahnyo, punyo nyo baju sabateh ko nyo, baju. Lai longgar. Punyo nyo sarawa sabateh mato kakinyo, kateh. Lai longgar. Sudah tu pakai jilbab. Lah, itu namonyo mandekati sempurna. Kan tu. Boleh. Lah, boleh. Tapi kalau hukum asalnyo itu tadi mah, nan buliah tabukak hanyo lah. Nah, adopun bak kecek tadi, kini banyak nyo. Ya, kini banyak. Nyo lai pakai sarawa dalam, baju dalam, tapi ketat. Nah, itu kan bukan syar'i namonyo. Walaupun nyo dalam, tapi ndak syar'i. Sabab aurat wanita, mohon maaf, beribu maaf, itu memang sangat sensitif sakali dibanding pado kami. Kalau kami, aurat kami adolah lutuik bateh pusek. Ha, tu aurat kami. Kalau kaum wanita, ha, tu tadi. Sabab ikolah panentu, sabab kami caritoan waktu maisi pesantren kilat patang di Nurul Ulum Lubuk Malako, anak MA tu, kami bahas ka anak-anak. Lah, itu ado sabuah carito tadapek di dalam kitab Ar-Ruh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Di situ dicontohan. Hanyo barumua 17 tahun, mati dalam keadaan sarupo itu tadi, indak mau manutup aurat dan lain sebagainyo. 10 minik sudah dikubuan, baru dibukak baliak, dikali baliak, itu kajadiannyo lah, nan itu pun lah sudah dipanggang. Nah, di memang azab kubur bagi orang wanita, seorang wanita yang tidak mau taat atau tidak taat kepada Allah, sebab perintah aurat ko bukan perintah Nabi, bukan perintah manusia, tapi perintah Allah. Buka surah Al-A'raf ayat 26, sudah tu An-Nur ayat 31, sudah tu Al-Ahzab ayat 59. Tu dalam Quran. Ha, di nan manutuik aurat ko adolah perintah Allah. Tapi yang utamo sakali siapo? Mangkonyo dalam Quran dikecek ndak? Ha. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'al mu'minin. Oi Nabi, kecek tu lah. Suruah mo anakmu, istrimu, dan istri urang mukmin lainnyo untuak manutuik, di perintah nan utamo sabananyo kapado lah, tu nan mamarintah kapado bini. Nan maingek-an beta. Kalau bininyo ko tadi dak paham. Jadi kalau nak jan satangah-satangah, kalau kok dapek manutuik aurat tadi, kok dapek yo sapanuah, kan beta. Tapi walaupun model kini tu macam istilahnyo, yo, apo namo ko, memang kurangi, apo, mendekati kesempurnaan, kan jadi juo lah daripado KTM, katiak masam ko tadi. Do KTM namo. Ha, katiak masam. Di memang sensitif, Bu, masalah aurat tadi. Di mangkonyo kami wanti-wanti di mano pun, ambo misi ambo ka mano tu. Asah baru di tampek tu misi ambo sabananyo walaupun kalau dak dalam bulan Ramadan duo sajo. Partamo aurat, nan kaduo sumbayang. Nan partamo aurat, nan kaduo sumbayang. Sabab itu nan ka manyalamat manusia. Itunyo, harato banyak, pangkek tinggi, ndak ado. Dek, kanapo kok ambo prioritaskan aurat ciek? Kaum ibu walaupun taat bana sumbayang, taat bana ka suami, taat bana baribadah sagaloanyo, kalau aurat ndak batampok, ndak jadi doh. Mangkonyo tu tadi, prioritas ambo tu tadi, solat dengan, itulah prioritas partamo ambo mangingekan. Sabab kanapo ambo namo model tu, ambo jaleh-jaleh sajo. Buliah ditanyoan ka urang rumah ambo, kabatulan ambo, iyo bak cek tadi, bini ambo batino, eh. Ha. Sudah tu ado anak padusi baduo. Kok nan surang nyo lah laki, nan surang di kelas 3 di pesantren Bustanul Huda Mandui, kelas 3. Itu ambo jaleh-jaleh sajo kecek urang rumah. Sabab ambo takuik, bukan ambo mancari pujian urang dah. Bukan ambo mancari pandang, oh, iyo hebat, si anu tu, eh. Tapatuah dek ini, bukan itu pandangan ambo doh. Kalau nyo barbuat baiko, dak sasuai dengan tuntunan agamo, ambo nan dituntuik. Itu nan ambo jago. Ambo, kalau ambo ka bini ambo jo anak batino ambo, duo pilihan ambo nyo. Duonyo. Partamo, kecek ambo, kalau kalian ndak mau manutuik aurat kalua dari rumah doh, barangkek dari rumah ko. Partamo dah. Nan kaduo, ndak namuah kalian manutuik aurat doh, turun dari rumah doh, ambo cuku paluah. Di duo tu nyo. Kanapo ambo kok kareh model tu? Dek karano ambo nan ka litak manangguang, eh. Tu, tuntutan dek. Tuntutan dek ka siko pai. Mangkonyo. Panangguang jawabnyo, yo. Apa tanggung jawabnyo suami? Ndak dapek indak. Oh, ambo lah ambo kecekan, ambo ya. Lah ambo ajoinyo, walaupun lah diajoi, walaupun lah dikecekan, lai maninyo kopinyo lai dak? Lai lamaknyo nasinyo lai dak? Masih ado hak awak untuak maingek. Ha? Masih ado hak awak. Salagi mangango je rumahnyo tu, ha? Ha, tu tawak je maingek. Tapi kalau dak mau ingek lah, pai rumahnyo tu. Cari tukang lain. Itu. Ha, itu. Dek karano tu tadi memang sensitif. Masalah aurat batino tadi memang. Ini balanjut itu apo? Ya, balanjut. Ini kemari. Jam 9 dia balik. Hah? Jam 9 dia. Nah, jadi, yang, apo namo, penertiban sholat kan, ya. Ambo sholat, ya. Takabir jatuah, tangan dilipek. Ado gangguan yang lain-lain, baranti mau jadi dek ulah gangguan tu tadi, bah, gitu. Oh, itu. Allahu Akbar. Ah, tu, ya. Ado beko yang mangganggu. Ya. Atau anak gai. Ya. Atau bini gai. Atau sudah buko ko, kuciang yang mangadu, Wah, tahu. Makanannya. Ya. Ah, dipakai se lai, gak dikancang saketek lai. Usolli fardal subuh. Dak nintang dek kuciang ni kan. Dak nintang, ya. Apo, ikan apo ni? Ikan nan apo ni? Ikan bakar. Ya, ikan bakar, ya. Ko ni, oh, itu, ya. Sampai makan favorit ni, ni, ya. Ya, bagagal sumbayang, ya. Gagal sumbayang, apokoh hukumnyo, kan baitu? Iya. Nan hukumnyo apabilo digagal sumbayang, tantu sumbayang dak sah lai doh. Dak sah lai doh. Dak diulak liak. Ah, diulak liak. Kalau lai diulak baliak, ndak masalah doh. Iko masalah tadi kan kemaslahatan, tapi kalau kito kaji nan sabana-bana, tu kan dek iman kurangan sabananyo. Iya. Berarti labiah baiman kapado lauak api. Iya. Iya, iya. Ya, Allahu Akbar. Oh, iya. Atin sadung dari kebakar yang dicintai, ya, pagi tadi, ya kan, Pak? Cuba. Padahal kalau kacik tanalah kan ado tahu. Ya. Kalau kacik tanalah, cinta kalian kapado apo sajo di ateh dunia tu, jan sampai mangalan cinta kalian kapado ambo, kan itu tadi lah. Oh, iya, iya. Kalau memang lah batua-batua Allah satu je, kok kanyo makan-makan lah, kok kanyo lantak-lantakan lah, berarti tak rasaki awak lah. Tu ya. Tu lah. Iko dia berubah nak solat mah sudah. Iyo, iyo, mah. Ko barang tak? Inyo, iyo sayang lo jo lauak apiknyo tadi, kan? Ya. Ha? Nah, kalau nan kana rasaki awak mah, Pak Lei, kalau iyo batua-batua ka rasaki angkuah awak, ndak ka jadi ka nyo makan. Itu ya. Kalau nan ka rasaki awak, ya, pasti tu. Pasti. Dia kuncinya tu. Dia kuncinya tu. Bak po bana nyo nak ka mandok kan, tapi iyo memang rasaki awak tu. Ya. Sabab 500 tahun sabalun awak diciptakan, rasaki tu lah diatur. Dan ka untuak awak tu dak untuak urang dah. Di dan ka untuak awak tu dak ka untuak kuciang dah. Ya. Mantu kunci bak kecek wali tadi tu, iman sabananyo. Kalau memang lah kokoh tadi ko tadi, insya Allah dak ka bayang. Oke, Buya. Karano panjang lebar, apo dari tadi? Ya. Ceramah Buya, menyerap, apo mah, memberikan ilmu kepada kami. Ha? Alhamdulillah tu jadi berkah bagi kami, ya. Bagi, apo, manalan aja bagi kami, ha, apa ilmu yang disampaikan dek Buya tu. Karena waktu juo yang membatasi. Ya, tentu kito ado istilah Minang namo kan, panek. Banti. Ado bantian, bantian kan. Tambah. Capek ado bantian. Nah, tu. Ah, bahasonyo panek ado bantian. Ado bantian. Jadi, siang ado pamalam. Ado pamalamnyo. Jadi, kalau terlalu banyak nanti muatan, nah, ya. Ndak tabaok. Iya, teramalkan. Jadi, iko lah banyak nan spontan-spontan yang pertanyaan tadi, kata Buya. Betul, betul. Alhamdulillah, ya, dak sulit Buya untuk menjawabnyo kan, ya. Ya, insyaallah. Apa yang dilontarkan oleh si, apa dia, kaum perencanaan itu, mungkin banyak yang terlibat di kono itu tu, lah sampai lah terjawab yuk. Iya, iya. Nah, itu. Jadi, karano waktu membatasi, iya, iya. Kalau bicara masalah lah usia lanjuik, iya, balun juo tampak lai. Lah ado juo. Lah ado juo. Tagantung pado urang basangkutan lai. Iya, betul. Nah, itu. Jadi, karano kami minta terima kasih kepada Buya, iyalah, sudah memberikan, menyumbangkan ilmu kepada kami. Ya, ya, sama-sama. Keluarga besar kami, perangkat nagari, kami minta ribuan terima kasih kepada Buya, kan. Ya. Mudah-mudahan lain kesempatan ketemu lagi kita, kan, ya. Insyaallah, insyaallah. Nah, itu kami terima kasih. Ya. Ya. Ya, baik. Alhamdulillah. Bak kecek tadi, dek karano lah panjang lebar awak ya tadi, ya. Mungkin ado beko yang di luar dugaan, mungkin. Tetapi ambo pun di mano pun ambo mangecek, sabalun nak tutuik, tetap ambo bak kecek tadi. Ya. Oh, apo nan ambo baco tadi, manembak ambo dak manuju alamat. Ya, ya. Malantiang pun dak manuju tampuak. Ya. Ya, tapi ado rasonyo tasingguang, iya, ado rasonyo kanai, iya, ado rasonyo tagisiu awak. Ya. Nah, dek koreksi diri, ya. Ah, dek panyampean ambo tadi, ya, ya, contoh. Ya. Nah, sabab kami nan mangecek model kini ko, ya, taruhlah beko lo ulama anti alak anti asa namonyo, model kami ko. Ya. Iyo, status kami pandakwah ko sabananyo samo jo tukang guntiang. Ya. Panjang abuak, pai tukang guntiang ko, tolong guntiang abuak ciek ko. Ah, lah nyo sosor guntiang. Kiro ado kada siko ciek. Ya. Kanai dek untiang, eh? Iya. Tasakik awak? Iya. Ah, kiro-kiro nan disalahan tukang untiang apo ka kadau? Apo ka kada, apo tukang untiang? Tukang untiang. Hah? Apo tukang untiang ndak tahu apo ka isi. Sababnyo pamadoan kapalo kin tadi dak inyo sabuik, so kadanyo ado dek dah. Ha. Ah, guntiang ko dak lah botak. Ah, dak lah botak guntiang ko doh. Ha. Hanyo lapi jo. Hanyo lapi jo puncak kadau kato dia, beta. Bisa disalahkan. Ha, nan disalahan kadau awak. Kadau, ya. Kanapo nyo tumbuah situ? Di mukasuiknyo apo? Lah. Oh, ado tasingguang, tagisu awak raso, eh. Ya. Koreksi diri. Manembak dak manuju alamat, malantiang dak manuju tampuak. Ya. Urang ceramah dari Medan, dari Palembang, dari, lah kamu Ustaz Abdul Somad tu diundang kamari, ceramah nyo siko. Ya. Patuih nan lapeh, contoh, Ya, ya, ya. Ya, guru nan nyo baco dari siko, contoh, Ya, ya. Kalau ndak ado parangai awak babuek doh, Ya. indak kan ado maraso ka dalam ati awak doh. Pacayolah tu. Ado ciek, Pak, contoh, ya. Ha. Ado urang barumah di dakek kantua polisi, ya. Ya, ya. Nah, tetapi urang dakek rumah aman ini, ya? Aman-aman ni, dah rapek nan jauah lo di rumah polisi nan kanai hukum, kan. Ah, tak, samo itu. Jadi, ambo, Ya. dalam panyampaian tadi, takasau, Ya. nan ambo dak ado tujuannyo doh. Sabab Pak Kacik tadi, walaupun jo Pak Jorong ko ambo mungkin jumpa Pak Wali ke, mungkin lah, Ya. lah jak dulu lah tahu. Ah, ya. Tapi nan siapo Pak Wali, ambo dak tahu dah. Ya. Jo Pak Jorong ambo lah cuek, sabab nan siapo Pak Jorong ambo dak tahu. Di arti kato, awak nan hadir kini ko ndak tantu dek ambo latar balakang awak siak lai. Ah, tu. Jadi, napo nan ambo sampaian tadi, Ya. takareh, takancang, manyalang wak tutuik, ambo mohon. Ya. Ya. Mohon dengan kerendahan hati, Ya. beko jan nak mambuek masajik, jan sampai gareja nan sudah. Insya Allah. Ah, tadi tasungku kadau awak, Ya. tasakik awak, Ya. tolong diagiah ambo maaf. Lai muah. Ah. Itu kami maafkan, ya. Kami maaf. Cuma bagi yang tasungku kodau, yo, koreksi lah. Ah, tu apo? Bisuak pagi capek pakai bidan. Gitu, ya. Kok patuik kali suntik, gai. Suntik, gai. Nah, nah, di tu, Yo. di nan bana nan ambo sampaian tadi, bana manuruik bapak dan ibu, ya, itu bukan hak ambo, tapi hak Allah. Tapi sacaro kebetulan malam kini dari sore tadi malalui muluik ambo. Ya, ya, ya. Tapi kebenaran itu Allah nan punyo. Ya, betul, ya. Nan salah, nan keliru, nan ambo sampaian tadi, atu iyo hak ambo mah. Ya. Sabab ambo manusia biaso je. Ya, betul, betul, ya. Al-insanu mahallu khata'in wa insan, kata Nabi. Manusia tu tampek salah dan khilaf. Lah, di sapanjang panyampaian ambo tadi nan bana datang daripada Allah. Tarimo kasih banyak atas sagalo paratian, mohon maaf atas sagalo kakurangannyo. Satu, ya. Ya, nah. Di dalam ceramah, ya, tentu manyalang ceramah, tentu tadi kito kan buko basamo. Iya, iya, betul, betul. Buka basamo. Mungkin ndak samo dengan babuko, dio tampek lain, ya. Buko minum kurang sajuk, Iya. kurang apo, makanan nan babukaan gitu. Kurang menyenangkan, ya. Kurang memuaskan bagi Buya, ya kami, ya, minta maaf juo. Iyolah, samo-samo ya. Ndak ado nan kurang tu, malah kanyang jak tadi. Insya Allah ndak kurang tu kan. Sabab nyo buko ko kan malapian puaso sajo. Iyo, betul, betul. Itu sajo. Iyo, ah, iyo tu nyo ya. Itu ya, dak? Masalah apo tadi, cek? Nah. Pak Jorong ambo dak tahu kan itu, cak Buya tadi. Iyo. Nah, jadi nan ceklok bisuak diubah. Oh, iyo. Taraso. Iyo, iyo. Iyo tu, iyo, ambo ka pasal ni cana tadi lah. Jan sampai wak ceklok ampo. Iyo. Jan sampai ceklok kosong. Sabab, kanapo kok dikecek ambo tu? Dek karano, apo namo ko? Saluruah parbuatan awak nan ketek sampai ka nan akan dipartanggungjawab bisuak, kan tu nyo. Nah, di kalau lah taraso dek lewat tu rancak. Rancak. Ndak bagai dah tu, rancak. Nah, di kalau ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi, Pak Wali. Ya. Mamintak juo umua kito samo-samo panjang, lain wakatu kito mungkin basuo lah kambali. Kalau ado sumua di ladang, Ya. Mari. Buliah kito manumpang mandi. Ya. Kalau umua samo panjang. Panjang. Ha. Buliah awak bisuak basobok lah kambali. Ya. Ya. Mungkin tadi banyak jarum nan patah, Pak Wali. Tapi jan disimpan dulu dalam peti, nah. Ya. Mungkin tadi banyak panyampaian ambo nan salah, Pak Wali. Ah, jan dilapor lo, Mbak, ka ambo ka Pak Polisi, ya. Jan tangkok ambo deh. Nah, jadi terima kasih banyak, ya, dalam panyampaian tadi. Ittaqullah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.